Emmanuel Lancier. Il a compris la raison de ces cosiers pensifs qui foulent le sol dur de la terre bretonne, la lande rase, rose et grise et monotone, où croulent les manoirs sous la lierre et les ifs. Des hauts talus plantés de hêtres convulsifs, il a vu, par les soirs tempétueux d'automne, sombrer le soleil rouge en la mer qui moutonne. Sa lèvre s'est salée à l'embrun des récifs. Il a peint l'océan splendide, immense et triste, où le nuage laisse un reflet d'améthyste, l'émeraude écumante et le calme saphir. Et fuyant l'eau, l'air, l'ombre et l'heure insaisissable, sur une toile étroite il a fait réfléchir le ciel occidental dans le miroir des sables. Bretagne. Pour que le sang joyeux dompte l'esprit morose, il faut, tout parfumé du sel des goémons, que le souffle atlantique emplisse tes poumons. Arvor t'offre ses capes que la mer blanche arrose. La jonc fleurit, la bruyère est déjà rose. La terre des vieux clans, des nains et des démons, amis, te garde encore, sur le granit des monts, l'homme immobile auprès de l'immuable chose. Viens, partout tu verras, par les landes d'Arès, monter vers le ciel morne, infrangible cyprès, le menhir sous lequel gît la cendre du brave. Et l'océan, qui roule en un lit d'algues d'or, hisse la voluptueuse et la grande oxymore, bercera ton cœur triste à son murmure grave. Floridum mare. La moisson débordant, le plateau diapré roule, ondule et déferle au vent frais qui la berce, et le profil, au ciel lointain, de quelque herse, semble un bateau qui tangue et lève un noir beaupré. Et sous mes pieds, la mer, jusqu'au couchant pourpré, ses rues léennes aux roses ou violettes ou perses, ou blanches de moutons que le reflux disperse, verdoie à l'infini comme un immense pré. Aussi les goélands qui suivent la marée, vers les blêmures que gonfle une houle dorée, avec des cris joyeux, volés en tourbillon, tandis que, de la terre, une brise emmiellée, éparpillée au gré de leur ivresse ailée, sur l'océan fleuri des vols de papillons. Soleil couchant. Les ajoncs éclatants parurent du granit, d'or l'âpre semé que le couchant allume. Au loin, brillante encore par sa barre d'écume, la mer sans fin commence où la terre finit. À mes pieds, c'est la nuit, le silence. Le nid se tait, l'homme est rentré sous le chaume qui fume.
Seul l'Angélus du soir, ébranlé dans la brume, à la vaste rumeur de l'océan s'unit. Alors, comme du fond d'un abîme, des traînes, des landes, des ravins, montent des voix lointaines, de pâtres attardés ramenant le bétail. L'horizon tout entier s'enveloppe dans l'ombre, et le soleil mourant, sur un ciel riche et sombre, ferme les branches d'or de son rouge éventail. Marie Stella, sous les coiffes de lin, toutes croisant leurs bras, vêtues de laine rude ou de minces percales, les femmes, à genoux sur le roc de la cale, regardent l'océan blanchir l'île de Batz. Les hommes, père, fils, mari, amants, là-bas, avec ceux de Paimpol, d'Audierne et de Cancale, vers le nord, sont partis pour la lointaine escale, que de hardis pêcheurs qui ne reviendront pas. Par-dessus la rumeur de la mer et des côtes, le chant plaintif s'élève, invoquant en voix haute l'étoile sainte, espoir des marins en péril. Et l'Angélus, courbant tous ses fronts noirs de râle, des clochers de Roscoff à ceux de Sibéril, s'envole, teinte et meurt dans le ciel rose et pâle. Le bain, l'homme et la bête, tels que le beau monstre antique, sont entrés dans la mer, et nus, libres, sans frein, parmi la brume d'or de l'âcre pulvérin, sur le ciel embrasé font un groupe athlétique, et l'étalon sauvage et le dompteur rustique, humain à plein poumon l'odeur du sel marin, se plaisent à laisser sur la chair et le crin frémir le flot glacé de la rue d'Atlantique. La houle s'enfle, court, se dresse comme un mur, et déferle. Lui crie. Il hennit, et sa queue, en jet éblouissant, fait rejaillir l'eau bleue. Et, les cheveux épars, s'effarant dans l'azur, il oppose, cabré, leur poitrail noir qui fume, au foie échevelé de la fumante écume. Blason céleste. J'ai vu parfois, ayant tout l'azur pour émail, les nuages d'argent et de pourpre et de cuivre, à l'Occident où l'œil s'éblouit à les suivre, peindre d'un grand blason le céleste vitrail, pour cimier, pour support, l'héraldique bétail, licorne, léopard, alérion guivre, monstre, géant captif qu'un coup de vent délivre, exaucent leur stature et cabrent leur poitrail. Certes, au champ de l'espace,
en ces combats étranges que les noirs séraphins livrèrent aux archanges, cet écu fut gagné par un baron du ciel. Comme ceux qui jadis prirent Constantinople, ils portent, en bon croisé, qu'ils soient Georges ou Michel, le soleil, besant d'or, sur la mer de Sinople. Armor. Pour me conduire au rat, j'avais pris à Trogor un berger chevelu comme un ancien vache, et nous foulions, humant son arôme sauvage, l'âpre terre chimérique où croît le genêt d'or. Le couchant rougissait et nous marchions encore, lorsque le souffle amer me fouetta le visage, et l'homme, par-delà le morne paysage, étendant un long bras, me dit « C'est les Armor ». Et je vis, me dressant sur la bruyère rose, l'océan qui, splendide et monstrueux, arrose du sel vert de ses eaux les capes de granit noir, et mon cœur savoura, devant l'horizon vide, que reculait vers l'ouest l'ombre immense du soir, l'ivresse de l'espace et du vent intrépide. Mer montante. Le soleil semble un phare à feu fixe et blanc. Du raz jusqu'au pain marche, la côte entière fume, et seul, contre le vent qui rebrousse leurs plumes, à travers la tempête, errent les goélands. L'un après l'autre, avec de furieux élans, les lames glauques sous leur crinière d'écume, dans un tonnerre sourd s'éparpillant en brume, en panache au loin le récif ruisselant. Et je laissais courir le flot de ma pensée, rêve, espoir, regret de force dépensé, sans qu'il en reste rien qu'un souvenir amer. L'océan m'a parlé d'une voix fraternelle, car la même clameur que pousse encore la mer monte de l'homme au Dieu, vainement éternel. Brise marine. L'hiver a défleuri la lande et le cortil. Tout est mort. Sur la roche uniformément grise, où la lame sans fin de l'Atlantique brise, le pétale fané pend au dernier pistil. Et pourtant, je ne sais quel arôme subtil, exhalé de la mer jusqu'à moi par la brise, d'un effluve si tiède emplit mon cœur qu'il grise. Ce souffle étrangement parfumé, d'où vient-il? Ah, je le reconnais. C'est de 3000 lieues qu'il vient, de l'ouest, là-bas où les Antilles bleues se pâment sous l'ardeur de l'astre occidental. Et j'ai, de ce récif battu du flot chimérique, respiré dans le vent qu'embauma l'air natal, la fleur jadis éclose au jardin d'Amérique.